Saa sya vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya nĩ naũkethya na naũthokya nĩ syelilika mwendo wa saa 3:30 sya wĩoo, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Mutua kũweta kana Kalonzo nũkwasya mbaĩ ya Mũkamba. Azimio kũtwaĩĩsya ũteti Kakamega, Kenya Kwanza yĩ Nakuru. Mutuse kũweta kana Ruto ena mũvango wa kũng'ea kula. Nzama ya magavana kwĩkĩa mboka kwa magavana 21 ala meũmina taamu ilĩ. Vilingi wa maũvoo. Tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ na ũthokya ngũmanyĩthye. Andũ 20 nĩmatiwa nĩ thayũ mbanganĩ nthũku ya lelũ ĩla yakĩtĩka ĩtina wa matatũ ĩmwe na ĩloli kũkongana kyongo kwa kyongo kĩsionĩ kya Taru nĩ Kwale lelũnĩ wa kuma Mombasa kũthi mũsyĩnĩ wa Ilovi. Ayĩkĩĩthya mbanga ĩno, komanda wa volisi wa Kwale Josephat Kinyua nĩwaweta kana matatũ ĩsu yĩtata kũvĩtũka ĩloli vala syakongana kyongo kwa kyongo na ĩloli yĩu. Mĩĩ ya ala matiwa nĩ thayũ nĩyatwawa nyũmbanĩ ya ũsũvĩa akw'ũ ya Kinango. Na ĩndĩ ngethi sya ũkiakisyo kwa mĩsyĩ ya ala matiwa nĩ thayũ na ala maũmĩa, twĩmwendea ũvosyo wa mĩtũkĩ. Tũiendeea nĩ kana ngavana wa kaunti ya Masaku, Doctor Alfred Mutua, kwa ĩvinda yĩngĩ nĩwathingĩlĩĩla kana ndongoi ya Wiper Kalonzo Musyoka ndethĩawa na mũũngamo na nĩwe ũtumĩte mbaĩ ya Mũkamba ĩvũthw'a vaa Kenya. Aiweta anasyokie Azimio weka nũndũ Akamba aingĩ memũkwata mbau mũkiti wa ũsumbĩ na kyama kya UDA mũnini wa mũsumbĩ William Ruto. Aineenea mũsyĩnĩ wa Masaku ndambũkanĩ sya ũkomana na ene nthĩ, Mutua nĩwaweta kana ena mũĩkĩĩo Ruto nĩwe ũkasinda ũsakũani wa matukũ 9 mwainĩ wa 8. Aiweta we Mutua ethĩawa ngalĩko ĩla yĩna ũsindi mavinda onthe. Ayumya wĩtano kwa mbaĩ ya Mũkamba yĩũngame na Ruto nũndũ nĩvo ve silikalĩ. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Ũkĩlye moko ingĩ mone ala mekona bottom up. Sisai, sisai. Angalia, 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 angalia. Ngavana wa Masaku, Doctor Alfred Mutua, ndaneena kavindanĩ kala evikĩte vaa katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku kũneena na ene nthĩ na kũta sela sya Kenya Kwanza, nĩwamũtũla mũtĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka. Ndaelesya kana kũkosa mũũngamo kwake nĩkũtumĩte mbaĩ ya Mũkamba ndĩvũthw'a, na ĩngĩ kũia Akamba mũisyonĩ wa kũema kwĩtha silikalĩnĩ ĩla ĩkũseũvw'a ĩtina wa ũsakũani mũnene. Makwa akwata Western, yetha onthe nĩ block ta Western. Yu mũnthĩ tũũngye vaa, mbaĩ ya Mũkamba mwĩ atũndũ mwĩ oĩ, ĩkai masavu. Ruto ena Mount Kenya, ena Central, ena Rift Valley, ena Akavi, o ala Kibaki waĩ namo, o ala Uhuru ũnaĩ namo. Ngalĩ ĩno ĩngĩ ya Raila atiwa na Luo Nyanza, Mudavadi, Western na Wetangula nĩmakilile mooka na Ruto, mooka kwa Ruto. At the very minimum, mekua nusu yooka ngalĩ ĩmwe, isu ikula syoneka. Yu ĩmwe mũndũ ũũ nũwaisye minus Aluhya, minus Coast, minus Akamba, minus Akisii akũnaa block yu Kisii 50, 50, 50, esindanga ata ĩndĩ? Ĩngĩ Mutua ndaelesya kana mũtongoi wa kyama kya ODM Raila Odinga na ũla ũkũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ tũte na vinya wa kwoseleela kĩvĩla kĩĩ kya ũsumbĩ, ĩtina wa kwĩtha aatĩĩi aingĩ moo mathamĩĩe nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩno ya Kenya Kwanza, ĩtina wa aatĩĩi aingĩ moo kwĩtha mathamĩĩe nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza. Yu Mũkamba avũthĩtw'e kĩla vandũ. Nĩnaĩ kũya Kakamega nakomana na kĩveti kĩngĩ kya Mwĩkali. Yu Mũkamba wamwĩe Mũsyoka, wamwĩe Mwĩkali asya ĩko ndivĩtũu. Nũndũ wamanyĩka nĩ Mũkamba ĩkĩtothekewa na ala andũ angĩ. Ĩyo Mũkamba nĩ mũsimamo. Vaa Ilovi syana sitũ syũnewa promotion. Eĩtu maitũ mayũnewa promotion. Nũndũ meo Mũkamba ndanewa wĩa, nũndũ nde mũsimamo. Nĩtũvũthiw'e ta mbaĩ. It's very serious. Si siasa, ni very serious. Tĩthela tene. Kũu tĩasya ĩ, Kalonzo vaa wendie Azimio asyoka ĩ, mbaĩ ya Mũkamba ĩmwĩe we aendie e weka. Nũndũ ithyĩ tĩenda ĩ, kũthi vala Mũkamba ũkũkwata kĩndũ. Mũtũa ĩngĩ nĩwongela kũthuthya ene mamũsakũe Doctor William Ruto nĩ kenda kwoselela ũsumbĩ wa nthĩ ĩno. Ndathana ethĩwa Doctor William Ruto akwoselela kĩvĩla kya ũsumbĩ, akaĩlya maũndũ ma ũkwati na kũtheesya ngalama ya mĩkalĩle ĩla yĩendee na kwambata, kũikya na kũituka. Mwĩkũnĩa Raila nĩ Uhuru mũkũnĩa aendee. Na yu nĩmũkwona ũndũ uchumi ũendee. Uhuru aneeie Matiang'i ndũketye kĩvĩla, eea Munya ndũketye kĩvĩla, Wamalwa ndũketye kĩvĩla, amea sisi Kairuki ndũketye kĩvĩla, nũndũ inyw'onthe mũketha silikalĩnĩ ya Azimio. Kũmaanisya kana ĩ, vai kĩndũ kĩũvalilĩka Kenya ĩ, tĩendeea na silikalĩ ĩsu ya Uhuru Muigai Kenyatta. Eka nĩmũkũlye ĩ, chakula imepanda haijapanda? Mafuta yamepanda hayajapanda? Shida imepanda haijapanda? Ivandie nĩ ya Mũkamba ĩ. We, we Mũkamba ĩsilye. Kula nĩ yaku. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masaku. Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ĩtongoew'e nĩ ndongoi Raila Odinga na mũnini wake Martha Karua nĩmatwaĩsya kampeini kwĩkũnĩa maleve kũmakũlya ene nthĩ ma kaunti ya Kakamega kũmakwata mbau ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Maineena na ene nthĩ ma Kakamega vala meatĩanĩe na atongoi kĩvathũkany'o ma ngwatanĩo ĩsu, nĩmaweta kana Azimio nĩyo yĩna ũtonyi wa kũtongoesya Akenya na kũmina mathĩna ala mekw'o kwa oyu. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Ĩtina wa ndambũka ya Raila mĩthenya ĩtatũ kĩĩmanĩ kũthela kwĩyo, vala manakũnĩa maleve ngwatanĩo ya Azimio UKA, yu ũmũnthĩ nĩmelũka mpaka ngalĩko sya Western, ayambĩĩa ndambũka ĩngĩ kauntinĩ ya Kakamega. Raila aatĩanĩte na gavana wa kaunti ĩsu Wycliffe Obeta Oparanya, wa Mombasa Ali Hassan Joho, mũnini wake Martha Karua, Ayub Safula, Francis Atwoli, na mũtongoi wa DAP Kenya Wafula Wamunyinyi, katĩ wa atongoi angĩ. Na William Ruto juzi amesema yeye ako tayari kwa uchaguzi. Nataka nimwambie, sisi watu wa Azimio tuko tayari 110%. Ikifika tarehe 9 mwezi wa 8, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Kama tunataka uchumi ya region yetu ifufuliwe, lazima tupatie Raila Amolo Odinga. Nthĩnĩ wa isio kĩvathũkany'o ila mavikie kwĩkũnĩa maleve, Raila nĩwathaĩkalya kana kwambĩĩa mwaka ũũ, iwanda ila syavikie kũũngama vyũ sya sukalĩ na syĩndũ ingĩ nĩsyĩkwĩthĩwa iyambĩĩa ũthũkũma ĩngĩ. Tumesema tunaleta viwanda, viwanda ambavyo vitatumiwa kufanya kitu inaitwa value addition. Kwa mfano hapa, kuleta ile mtambo ya kusaga mahindi hapa. One county, one product. One county, one county. Yale ambayo yamekwama kama Nzoia ambayo imekuwa na shida, Mumias itaanza kufanya kazi. O ĩngĩ, Raila nĩwaweta kana malika ũtongoinĩ, kĩsomo kĩkethaa kĩ kya mana vyũ kuma nasarĩ mpaka university, vai kĩndũ mũsyai ũkethaa ndendeka kũĩva sukulu. Tumesema kuanzia mwaka ujao, kwa upande wa ujinga, watoto wote kuanzia nursery, primary, secondary mpaka chuo kikuu, hakuna karo tena. Kavindanĩ kau nake mũnini wa Raila, Martha Karua, nĩwaweta kana nthĩ ĩno ĩyĩenda ũtiwa mokonĩ ma andũ mena woo mwingĩ na kũteta kũte na maana, aiweta ũsu ta mũisyo mũnene na ũtonya ũlikya nthĩ ĩno vandũ vathũku. Nĩwaweta malika ũtongoinĩ, we akaĩkĩĩthya kana malĩ yonthe ya ũlũsani kana nĩyasyokethya kũla kwĩ mwene nthĩ, nĩ kenda kũtũnga maisha ma nthĩ ĩno vala matũaa ũtongoinĩ wa mũsumbĩ ũthyũmũe wĩa, mũtũtia Mwai Kibaki. Usiende kupatia mtu kura aende akapore mali yako, ukose dawa, ukose elimu, ukose ulinzi na ukose kila kitu. Kama sasa tunaelewa iko njaa. Kila mahali tunaenda wananchi wanashika tumbo, sababu gharama ya maisha imepanda. Bei ya unga imefanya nini? Tukimaliza ufisadi, Kenya itaendelea mbele. Tutaweza kupigana na haya maadui matatu ambayo yanabaki: umaskini, ugonjwa na ujinga. Joseph Kĩtheka, Vilingi wa Maũvoo. Kũngĩ nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Doctor William Ruto na atongoi kĩvathũkany'o ma ngwatanĩo ya Kenya Kwanza namo nĩmatwaĩĩsya ũteti kwĩkũnĩa maleve kũya kauntinĩ ya Nakuru, maiendeea na kũweta kana ũtongoi mũseo wĩ kwa Kenya Kwanza, vala menda ene nthĩ asu memakũnĩa kura ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Agnes Mulewa nũkũtũelesya. Mũnini wa mũsumbĩ William Ruto na ndongoi ingĩ kĩvathũkany'o syĩvo sya kuma kauntinĩ ya Nakuru kwĩ ũmũnthĩ nĩmevikĩte kyathĩnĩ kya mboya kya kũvoya ndongoi ila ikwĩtye ivĩla kĩvathũkany'o kĩvo kĩvĩla kya ũngavana na kĩla kĩkwĩtwe nĩ Susan Kihika. William Ruto aineena kyathĩnĩ kĩĩ nĩwakũlya ndongoi sya makanisa Kenya yonthe ikwatane na ndongoi ila ikwĩtye ivĩla kĩvathũkany'o nĩ kana kũvoya nthĩ ĩno ya Kenya. Kũu aivũthĩĩsya ndeto sya kana siasa nĩ kĩko, na vala wasya ĩĩ nĩ nzĩa ĩmwe ya Ngai kũnyuva ndongoi ila ũkwenda itongosya nthĩ ĩno. It is our commitment to work for the unity of the people of Kenya because that is the will of God. Ni mapenzi ya Mungu sisi wote kuungana na kufanya kazi pamoja. Nyinyi mnajua, mkiwa Nakuru hii, kumekuwa na attempts nyingi ya kujaribu kugawanya watu hapa Nakuru. Tunauziwa fitina, tunauziwa mambo ya uchochezi, you know, kujaribu kuturudisha huko nyuma mahali tulitoka. Tulisema haturudi nyuma tena. We are marching forward to the unity of the nation. Hatuwezi kurudi nyuma mahali siasa ilikuwa inapiganisha watu, inagawanya watu, inaleta shida, inamwaga damu. Good people of Nakuru, mimi, I want to give you my commitment. Siasa ya kupiganisha wananchi haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Ĩngĩ Ruto nĩwatũla mũtĩ ndongoi ila siendee na kũtwaĩĩsya ũteti wa kĩmbaĩ, wĩtĩkyo wa nthakame, kana ũteti ũũ nũvĩtĩtwe nĩ ĩvinda, na oyu nĩ ĩvinda ya kũkũna siasa sya kũmũtethya mwene nthĩ. Sasa ile Jubilee yetu ni bibi ya ODM. Na ODM ni watu ya fujo, ni watu ya kutuletea kisirani. Ndio hiyo saa hii wamesema hawataki uchaguzi. Wanataka kutupeleka tena kwa mambo ya mawe. Lakini tunawaambia safari hii hakuna mawe. Tutafanya uchaguzi ya amani. Hamuwezi kupiganisha Wakenya tena. Wajinga wameisha Kenya hii. Ama mnasemaje, watu wa Mbaruku? Ngwatanĩo ĩno ya Kenya Kwanza o ĩngĩ nĩyavũthĩĩsya ũtongoi wa Raila Odinga, aiweta kana kuma alika silikalĩnĩ, anjenda sya silikalĩ syĩthĩĩtwe site na mũsingi mwaĩlu, na yu nĩ ĩvuso ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kwoseleela ũtongoi nĩ kana kũtũngĩĩa visa wa nthĩ ĩno kwa kũtheesya mathooa ma syĩndũ wĩvo lĩu na mbolea ĩla ĩtũmĩawa nĩ aĩmi. Si wakati Uhuru Kenyatta alikuwa mwanaume wa kusimama na yeye, nilisimama na yeye? Ni kweli ama si kweli? Mimi namuuliza kwa heshima rafiki yangu rais, tafadhali bwana, wewe wakati ulikuwa unanihitaji, nilikuwa na wewe. Nilikufanyia campaign, nilikusupport. Sasa wewe haushindani na mimi. Si uache tu mimi nishindane na huyu mtu ya kitendawili. Sasa tunapingana nini? Ama ni aje? Sijui kama tunaelewana. Kwani mimi nashindana na Uhuru Kenyatta? Si Uhuru Kenyatta tumemalizia yeye term mbili? Ama ni aje? Sasa tunamkuuliza rafiki yangu rais kwa unyenyekevu, please. Wewe wacha mimi nipambane na kitendawili. Huyu nitamnyorosha asubuhi na mapema. Ngĩlivoti Vilingi wa Maũvoo nĩtawa Agnes wa Mũlewa. Kũngĩ nĩ kana kambi ilĩ nene sya kĩũteti vaa Kenya, Azimio ka na Kenya Kwanza, syĩna mĩũngamo kĩvathũkany'o ĩũlũ wa rejista ĩla yaĩlĩte kũtũmĩka nĩ nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Amwe ma ateti ala me ungu wa mwavuli wa Azimio ka nĩ makwata mbau mũũngamo wa mũnene woo Raila Odinga wa nzama ya IEBC kũtũmĩa rejista ya mũtandaonĩ kana electronic, vala kana vamwe na ĩla rejista yatũmĩkaa tene kana manual register. Maineena matongoew'e nĩ ndongoi ya amwĩtu kauntinĩ ya Makueni Mwandu Rose Museo, ateti aa nĩmoonany'a nzika syoo na ĩtambya ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza kũkwata mbau ĩtambya ya nzama ya ũsakũani ya IEBC ya kũtũmĩa rejista ya mũtandao yĩ yoka kana biometric. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Ĩtambya ya nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC kũweta ta ĩkwĩthĩwa yĩitũmĩa register ya mũtandao ya akũni ma kula yĩ yoka kana electronic register nthĩnĩ wa ũsakũani mũnene ũkĩte no yĩendee na kũkĩlya mĩũngamo kĩvathũkany'o kambinĩ ilĩ nene sya kĩũteti vaa Kenya. Mbaitũ mũya aseo. Vala mũtongoi wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza, William Ruto, ayoneka kũkwata mbau ĩtambya yĩĩ, ateti ma kambi ya Azimio OKA namo maendeea na kwina mwalĩ wa mũtongoi woo Raila Odinga wa kũleana nayo maiweta nzama ya ũsakũani na mĩvaka ya IEBC ta yaĩle kũtũmĩa register ĩĩ ya mũtandao vamwe na ĩla yatũmĩkaa tene ya mathangũ matumbĩthĩtwe masyĩtwa ma akũni ma kula kana manual register. Mapenzi ya Wakenya ni kwamba watumie elektroniki na pia watumie manual katika upigaji wa kura. System zote zitumike ili Mkenya atosheke na matokeo ya uraisi, matokeo ya ubunge, ya useneta, matokeo yote ya kura, Mkenya akaweze tosheka. Vala ndongoi ya mwaitũ kauntinĩ ya Makueni, Mwandu Rose Musio, e wa mbee kwina mwalĩ ũũ nthĩnĩ wa kyathĩ kĩla ĩkomanĩte na mwaitũ kĩsionĩ kya Kavete, Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa syũa kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Mũkiti wa mbunge kĩlio mbungenĩ kĩu ungu wa kyama kya Maendeleo Chap Chap Mwengi Mutuse, na ũla watangaasie wandanĩ kũkwata mbau Raila Odinga, nake wenda nzama ĩĩ ya IEBC kwĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ũsakũani wa w'o na wa aki. Chebukati, for the sake of the fairness, for the sake of accountability in this election, please deploy a manual voter register in every polling station. Wewe umeandikwa kazi na Wakenya, si ati wewe ndio unatuambia vile unataka kufanya. Wakenya wenyewe ndio wanaamua vile wanataka kufanya. You are a servant of these people. Stop lecturing us. Give us both electronic and manual voter register in each polling station. Vala ateti ma kambi ĩĩ ya Azimio OKA mayonany'a nzika syoo na ĩtambya ya ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ya kũkwata mbau nzama ya IEBC kũtũmĩa register ya kĩmĩtandao kana electronic register nthĩnĩ wa ũsakũani ũkĩte yo yoka. Ateti aa maweta nzama ĩĩ ya IEBC kũema kwĩthĩwa na ũmĩlu ta kũtonya kũsukumĩa ithokoo ta ila syakũsiwe ĩtina wa ũsakũani mũnene wa mwaka wa 2007, mwaka wa 2008. Sisi ndio wenye katiba. Sisi kama wananchi ndio wenye Kenya. Kwa hivyo, Chebukati, fanya vile Wakenya wanataka. Mheshimiwa Ruto anasema kwamba ati kura inayokuja lazima ipigwe kwa njia ya elektroniki peke yake. Na sisi tumesema kwamba tunajua kuna mahali kwingi katika nchi ya Kenya ambapo hakuna mtandao. Na tunajua vile vile kwamba mtandao saa zingine unaweza kutofanya kazi. Tunajua kwamba njama ya kufanya na njia ya elektroniki ndio inatumika sana katika wizi wa kura. Tunajua huko mbeleni vile kulifanyika, na tunajua kwamba wale walifanya huko mbeleni ndio Mheshimiwa Ruto na wao wanafanya kazi pamoja. Kwa hivyo tunaunga mkono Mheshimiwa Raila Odinga na kusema kwamba in all the polling stations in the Republic of Kenya, on August 9th, even as we use the KIEMS kit, we must also have a manual voter register as a backup. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, Kibwezi, Makueni. Na ĩndĩ ngewa ĩsu ya Kennedy Mũlinge tũnengae ĩvuso twambe kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ateti maendee na kumbĩka ndumbĩa sya siasa na me vakuvĩ kũumbũa. Kĩla mũndũ enũke na ĩ kyake, u mwaki wa kwĩkũnĩa maleve. I would be the most stupid fellow on the earth to go and support a third time a presidential candidate. Barabara yetu itakutana tena. Sema Raila Odinga tosha mara ya tatu. Masinganĩtye na makavuva vate ngũĩ, kĩla ũmwe akililye kũimba ngũmbũ. Kũuma ngala ngalĩko syonthe, mawatho ala matũmĩawa kwĩtya kula mwambĩĩonĩ wa nthĩ ĩno nomo mathanawa o na ũmũnthĩ. Tumetoka ofisi na sasa tunaingia kiwanja ya siasa. Toka nyuma ya Uhuru Kenyatta ushindane na mimi. Tunataka vijana wanafanya kazi wa maana, sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Tusaidiane. Hii kitendawili tuweke yeye kwa wheelbarrow, express mpaka Bondo. aende apumzike. Nĩtĩsĩ kana meteele hongo, maendie metya bilioni 3. Ni lini Kalonzo aliitisha pesa? Eteela kĩla kyumĩtw'e kĩtwaĩwe andũ ayosela vu. Hiyo ni ajabu sana. Shame on him. Mutua na Charity Ngilu, umyai syaa syenyu vala ve Kalonzo. We want Doctor Stephen Kalonzo respect. Ukweli ni Raila nũnaĩlĩte ũsaini. Avatĩtwe Kaluki nĩ kana Kalonzo ndakaone anything. Si huyo mtu amehangaisha Kalonzo? We nĩwĩsaa kwĩthĩwa na mwanya wa ũsũanĩa ũteti kwa ũliku na kũsisya ũunĩka ata na ũteti we ta mũndũ o vamwe na mbaĩ yonthe ya Mũkamba? Maendeeo ma kĩsio matongoeaw'a mũno nĩ siasa sya kĩsio, ndũanĩ, wodinĩ, ilio mbunge, kaunti, na nthĩ yonthe. Azimio ni vuguvugu, OKA ni vuguvugu, na vuguvugu mbili zinaweza patikana kisheria kutengeneza vuguvugu kubwa. Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya Ĩkũmbĩ ya Siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Bishop Lazarus Musyoka wa kanisa wa ATG Masakũ nũkũũthokya nthĩnĩ wa kyathĩ kĩnene kya kũnewa kĩanda kya kũtw'ĩka mũsyaĩĩsya wa kanisa. Nĩ kyathĩ kĩla kĩkethĩwa kĩwanzanĩ kya Kenyatta Stadium mũsyĩnĩ wa Masakũ matukũ 9 mweinĩ wa 7 mwakanĩ 2022, wa thanthatũ ũũ twathi. Nĩ ũthaithi ũla ũkatongoew'a nĩ mũthũkũmi wa Ngai, Apostle Musili, na mũtavany'a ũla ũkakwĩthya na ũvoo mũtheu nĩ Bishop Jonah Obonyo wa kanisa wa Cathedral of Praise International. O nthĩnĩ wa kyathĩ kĩu, athũkũmi angĩ 10 nĩmaketĩkĩw'a mauta na kũtw'ĩka ma reverend na mapasta angĩ atatũ. Kyathĩ kĩu ũkaetewa ĩmwe kwa ĩmwe nthĩnĩ wa kameme kaku ka mavisa ka Mũtongoi TV kwambĩĩa saa 7:30 sya ĩa wĩoo. Inyw'onthe mwĩ athokye. Basi, nĩngwosa simũ yaku, lakini ndambĩte osa simũ yaku. Nĩwĩsĩ nĩkũka ngalika mindo, ngalika livuti o vaa Masakũ. Na ngĩlika nthĩnĩ nalikaa mũtumĩa ũngĩ. Na tambatĩte u, ya kelĩ ngolova, anaumĩa vau na atia suvya. Mũndũ mũka nake atonyelela livuti yevinga. Twambata. We yu nĩwĩsĩ vau vanyungĩte ũndũ ndesĩ nĩ mwanenyu. Yu nĩsiwe mũndũ mũka akatata ũngũnĩa kĩswe mwana bibi nĩkw'a kĩ. Nĩkw'a kĩ. Twĩthae na atavu twalĩsa livuti. Kũkwata Skiza tune ya lift, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na ũyatĩĩsya namba 5600245 na ũitũma kwa 811. Nĩ na ũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe. Nzama ya magavana COG kwĩ ũmũnthĩ nĩ yamekĩa mboka ya mũthya magavana 21 ala manathũkũmie taamu ilĩ na ũthũkũmi woo ũvikĩĩa mũthya mwainĩ wa 8 ĩtina wa ũsakũani mũnene. Nthĩnĩ wa maũvoo ĩũlũ wa ũthũkũmi woo ta mo magavana ma mbee vena wĩa mũseo ũla matethetye ĩũlũ wa silikalĩ sya mũtiũũko, maiweta kana thĩna mũnene nĩ ũndũ wa ũaany'a wa ilovia sya silikalĩ sya kaũnti ila maweta ta syĩthĩĩtwe kĩsiĩĩi nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Magavana nĩmakathĩĩa ũthũkũmi wa amwe moo 21 ala maminie term woo wa kelĩ ivilanĩ ta magavana. Maineena nthĩnĩ wa kyathĩ kĩ mwanya kũtanĩa ũthũkũmi woo, nzama ya magavana COG nĩyaweta vena kyeni kingĩ ndũanĩ kumanwa na ũthũkũmi wa silikalĩ sya mĩtiũũko. Silikalĩ syũkĩte, vai ĩndĩ mbingĩ ikethĩwa na sula imbya sya magavana eũ. Ateo, thĩna mũkũlĩ nĩ ũndũ mbesa sya kaũnti syĩthĩĩtwe iiselew'a. COG yu yenda silikalĩ ya katĩ yaalyũle mũtuo ũũ na kũanĩĩsya watho wa kĩkatiba, mbesa kũvikĩa kaũnti kwĩ tene. It is a statement, it is also a letter to actually His Excellency the President of the Republic of Kenya. We as a Council of Governors seek your intervention on this matter. We implore upon you to direct the National Treasury to disburse the remaining funds to counties forthwith. Ĩlembete Ũkambanĩ, Gavana wa Masaku Daktari Alfred Mutua na Profesa Kivutha Kibwana wa kaunti ya Makueni nĩmo meũmina term syoo sya kelĩ. Gavana Mutua nĩwaweta ũkya mwingĩ kauntinĩ na kũvalana kwa ũkwati kũla kũendee kũthamaasya ene nthĩ kwa oyu kũetetwe nĩ silikalĩ ya oyu ĩla ĩtaaĩsa kwona vata wa kũkwata mbau silikalĩ sya kaunti kwa kũinenga mbesa syoo ĩvinda ĩla yĩanĩte. Where has the money gone to? Is the country broke? Where is the money? Because it has been budgeted, there is plan, we are collecting money. So if the money has disappeared somewhere, Kenyans would like to know where the money has gone to. Because we don't think the Kenyan government is broke. Because unless this money gets to the ground, people are suffering. Prices of fuel are up. Prices of food is up. Delivering the promise of a responsive health system will require county governments to increase the investment even further, despite the limitations of the current fiscal space. This explains why some of us want to go to the Senate to make sure we reach the 35% threshold to the counties mara moja. Nake Gavana wa Makueni Profesa Kivutha Kibwana aineena na Mũtongoi TV nĩwaweta no kana kũminana na mũinũ wa mbesa sya kaunti, we na magavana angĩ ala meũmina term syoo sya kelĩ meĩthĩwe leveni kũkitĩa kĩvĩla kya seneta no kana mathi makaka senati mĩao na mwĩana wa silikalĩ sya mĩtiũko. Senate nĩyo ĩseũvasya mĩao ya silikalĩ sya mũtiũko, na tondũ nĩnĩsomete mĩao mũno na ngasomethya angĩ mekwĩtw'a ivĩla, na kyu nĩ kĩndũ ndonya kũseũvya mĩao mĩseo eka kwa Makueni na Ũkamba kwa Kenya yonthe. Ĩũlũ wa silikalĩ Ilovi, gavana oyu Mwandũ Anne Kananu nĩwaweta vakethĩwa vata gavana ũkĩte enengwa mawĩa onthe na kũũngamya ũthũkũmi wa mũvĩa wĩ mwanya wa NMS, no kana ovisi wa gavana ũnengwe vinya na ndaĩa. What I'm saying about NMS, they've done a very good job. You can see so many hospitals built in Nairobi, so many roads, so they've done a commendable job. But going forward, the governor should have all the functions to feel like a full governor, not quarter governor like Anne. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ Ilovi, nyanĩtawa Benjamin Mwaka. Kamishna kaunti sya kĩsũanĩ John Elung'ata nĩwenda maovisaa ma ũsesei kauntinĩ sya kĩsũanĩ kwĩthĩwa me metho kavindanĩ ka ũnyuvani mũnene ũthengee nĩ kana kwĩthĩwe na mũuo na kũkitana na syĩko ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo kavindanĩ ka ũsakũani. Ũũ woka kavinda kala kamishna ũũ watwaĩsya ĩkomano yĩ mwanya na ya kũneenanĩsya maũndũ ma kwaĩlya ũnyuvani mũnene na maovisaa ma ũũngamĩi silikalĩnĩ nene kuma kauntinĩ inya sya kĩsũanĩ, na ila nĩ Mombasa, Kwale, Kilifi na Taita Taveta, ĩkomano ĩla yatwaĩw'a kauntinĩ ya Mombasa. Angelina Mose nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Atialĩte mĩthenya 31 kũlika ũnyuvaninĩ mũnene, ve na vata wa maovisaa ma ũsesei kauntinĩ sya kĩsũanĩ kũĩkĩĩthya kana nĩmaũkitana na syĩko sya ũng'endilĩ, kwaĩlya ũsesei na kũmina syĩko ila itonya kũete ũvungũlu wa mũuo kavindanĩ ka ũsakũani. Ũũ nĩ ũneeni wa kamishna wa kaunti sya kĩsũanĩ John Elung'ata aimenda maovisaa ma ũsesei kwĩthĩwa me metho. We must create an environment that enables us to fully support the IEBC. Not directly, but create an environment where IEBC can operate without hindrance. Should there be a road that we know is impassable, we mark it and make it passable. Should there be a challenge of security, we ensure that we deploy accordingly. Should there be activities that you know hinder normal life, we ensure that those activities are completely eliminated. Aineenea vaa Mombasa nthĩnĩ wa kĩkalo kĩ mwanya na maovisaa anene silikalĩnĩ kuma kauntinĩ inya sya kĩsũanĩ na ila nĩ Kwale, Kilifi, Taita Taveta na Mombasa, Elung'ata nĩwamenda mavikĩe kũthũkũma me mũamba kũĩkĩĩthya kana ene nthĩ, atalii o vamwe na atandĩthya nĩmasũvĩĩka kavindanĩ ka ũnyuvani. If the coast region will not be safe for the election, what excuse will we give? Because in this room, we expect about 1,200 people. And all those are charged with just one single responsibility, to make the region safe for this election. And make it safe also for Kenyans, those who are traveling, those who are doing business, those who are here for leisure, to rest and so forth. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa kw'oko nĩ mũnini wa komanda wa maovisaa ma volisi kauntinĩ sya kĩsũanĩ Peter Njeru, vala wamenda maovisaa aa mavikĩĩe kwĩyova kavyũ ũkũlĩ, kũĩkĩĩthya kana akũni ma kula o vamwe na maovisaa ma IEBC nĩmasũvĩĩka kavindanĩ ka ũsakũani. It is the business of IEBC to conduct the general election, but it is our business to ensure that that conduct goes on uninterrupted by ensuring that we provide security in terms of security of the election materials, security of the voter, security of the polling stations, the security of election officials, the IEBC officials. Nĩ nthĩnĩ wa ĩkomano yĩĩ vala maovisaa aa mendeka mavikĩĩe kũkitana na syĩko sya kaũ wa kĩ-mĩvaĩ mbũmbanonĩ sya kĩũteti o vamwe na kũĩkĩĩthya kana amwaitũ ala makũkita ivĩla kĩvathũkany'o nĩmasũvĩĩka. If the Coast region will not be safe for the election, what excuse will we give? Because in this room, we expect about 1,200 people. And all those are charged with just one single responsibility, to make the region safe for this election. And make it safe also for Kenyans, those who are traveling, those who are doing business, those who are here for leisure, to rest and so forth. Maũndũ ma kũmina makundi ma ũng'endilĩ, syĩko sya atumĩa kũawa kauntinĩ ya Kilifi nĩsyawetwa ta syaĩlĩte kũkitanwa nasyo ũndũ vaĩlĩte. Ngĩlivotia vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kwĩthĩwa waendany'a nakwa kuma ĩla twambĩĩe. Mũvea wĩ mwanya kwa onthe ala maĩlya vilingi wa maũvoo, mevo andĩki maitũ ma maũvoo na Sharon Ndinda kwa kũtwaĩlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na yu nĩũtia mokonĩ make DJ Biado nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kĩlĩlĩmbĩ, vala ngũelewa kana nĩ special edition. Na ĩndĩ nĩmwĩthĩwa mwĩkwatĩanĩa mũmanye special edition ĩĩ nĩ ĩũlũ wa kyaũ. Nĩkwendea kĩwĩo kya kwaĩla na wikendi wa kwaĩla. Tiwa nesa.